Bibir gua pil, Pak, balak aja. Ya lagi tekuk-tekuk begitu pantat gua sampai keserot bibir. Gua bukan apa-apa, ngeliat gua yang anu, Linda. Apa? Iman mau kuat.